Сывлӑх сунатӑп тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкарти водоканал предприятие аталантарма федераци хыснинчен 165 миллион хывнӑ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче аслӑ шкулсемпе професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисенче IT-специалистсем валли тӳлевсӗр пине яхӑн вырӑн уйӑрма палӑртнӑ. Хаҫат-журналсенче ӗҫлекенсен пурнӑҫӗ хӗсӗнет. Раҫҫей почтин ҫӗнӗ хакӗсем вулакансен йышне чакарасси куҫкӗрет. Чӑваш Ен ҫӗршывӑн ял хуҫалӑх министерствинче пӑхса тухмашкӑн экономика пӗлтерӗшлӗ тӑхӑр программа сӗннӗ. Вӗсенчен иккӗшне мускавсем тӳрех ырланӑ. Раҫҫей хыснинчен укҫа уйӑрма йышӑннӑ. Сӑмах мелиорацие тата ҫӗрулми туса илессине аталантарасси пирки пырӗ. Мелиорацие аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех шӑвармалли ятарлӑ техника туянмашкӑн унӑн ҫур хакне саплаштараҫҫӗ. Республикӑра иккӗмӗш ҫӑкӑра туса илекенсене те хӑш-пӗр ҫӑмӑллӑхсем пама тивӗҫ. Калӑпӑр, ҫӗрулми управне туса лартмашкӑн, склад валли ятарлӑ оборудовани туянмашкӑн, логистика центрӗсем йӗркелемешкӗн субсиди парӗҫ. Тӑкаксене 30% таранах саплаштарӗҫ. Чӑваш Ен бюджетӗнче ун валли 28 миллион тенкӗ ҫурӑ пӑхса хӑварнӑ. Мускав мӗн чухлӗ парасси хальлӗхе паллӑ мар-ха. Унччен ҫӗрулмишӗн субсиди паман. Ҫавӑнпа ял хуҫалӑх министерстви халӗ ӑна валеҫмелли йӗрке хатӗрлет. Патшалӑх енчен финанс пулӑшӑвӗ памалли ҫӗнӗлӗхсем чӑваш хресченне иккӗмӗш ҫӑкӑра ӳстерес туртӑма вӑйлатмашкӑн пулӑшма тивӗҫ. Пилӗк-ултӑ ҫул каялла илнӗ тупӑшлӑх шайне каллех ҫӗклессе шанас килет. Игорь Поручиков, Республика. Тӗп хуламӑршӑн пӗлтерӗшлӗ объектсен водоканалпа Бреслер ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнинчен пуҫларӗ паянхи ӗҫ кунне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Водоканал предприяти хулара пурӑнакансемшӗн калама ҫук пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесен йӑнӑшмӑпӑр. Вӑл пире ӗҫмелли таса шывпа тивӗҫтерет. Пирӗн пурнӑҫ шайӗ эпир мӗнле пахалӑхлӑ шыв ӗҫнинчен те нумай килет-ҫке-ха. Хӑнасем кунти лабораторипе паллашрӗҫ. Водоканалӑн хлорлакан цехӗнче те пулчӗҫ. Ӑна ҫӗнетмешкӗн 15 миллион ҫурӑ тӑкакланӑ. Предприяти Шупашкара талӑкне 170 пин кубла метра яхӑн таса шыв уҫласа куҫарать. Нумай ҫӗнӗлӗх ӗҫе кӗртнӗ кунта. Станцире пухӑнакан тасамарлӑха тирпейлекен комплекс тума пуҫланӑ. Ӑна валли Мускав 165 миллион тенкӗ куҫарнӑ. Ку проекта илес пулсассӑн паянхи эпир пӑхнӑ проект Шупашкар хулинче водоканал организацинче ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланса пырать. Эпир пӑхрӑмӑр графикпа ӗҫсем пыраҫ. 2015 ҫулта апрель уйӑхӗнче ҫак проект пӗтӗмӗшле ӗҫлесе каймалла. Чи пахи малашне те шыв тасатнӑ чухне пуҫтарӑнакан ӑпӑр-тапӑр тавралӑха Атӑла варалаймӗ. Кунта шывне тасатаҫҫӗ, шывӗ питӗ таса, ӗҫме пулать. Ҫав вӑхӑтрах шыв пӑрӑх, шыв пӑрӑхӗ тӑрӑх кайнӑ чухне пирӗн унта тимӗртен турнӑ трубасем, кивелсе кайнӑ, унта тӗрлӗ тӗслӗ осадоксем. Ҫемьене шыв кам илес тет, унта шыв пахалӑхӗ улшӑнать. Начар еннелле тесе каласшӑн. Ҫавна май ӑҫта паянхи уна трубасене улӑштарнӑ, Шупашкар хули пуҫлӑх калать, кранран шывне ӗҫме пулать тесе. Чӑнахах та унпа килӗшме пулать. Бреслер наукӑпа производство предприятинче Михаил Игнатьев кунта кӑларакан ҫӗнӗ электроаппаратсемпе паллашрӗ. Бреслерта пысӑк технологиллӗ производство вырнаҫнӑ. Чи пахи, ӑна мал ӗмӗтлӗ те ӑслӑ ҫамрӑксем аталантарса пыраҫҫӗ. Апла пулсан тӑван республика йӗркеллӗ аталанса пырӗ-ха. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика. Ҫӗршывсем хушшинчи ҫыхӑнусем, экономикӑри кӑҫалхи кӑтартусем, патшалӑх ҫур-йӗр фончӗн малашлӑхӗ, строительство тытӑмӗн аталанӑвӗ. Ҫак темӑсене паян Иван Моторин премьер-министр журналистсемпе сӳтсе яврӗ. Министрсен кабинечӗн председателӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, индустри паркӗ тата ҫӗнӗ хулан строительстви графикпа килӗшӳллӗн пырать. Патшалӑх ҫурт-йӗр фончӗ программа та малалла ӗҫлӗ. Анчах ку енӗпе пысӑк улшӑнусем кӗтмелле мар. Кивӗ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттере куҫарасси малти вырӑнта. Хӗвел предприяти хӑҫан хута кайӗ? кӑсӑкланчӗ журналистсем. Премьер-министр татӑклӑ калаймасть. Ку йышӑну республика ертӳҫисенчен килмест. Предприяти пуҫлӑхӗсем ҫӗртме уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче производствӑна хута яма шантарнӑ. Ял хуҫалӑх таварне туса илесси иртнӗ ҫул чакнӑ. Иван Моторин ҫакна типӗ ҫул пулнипе ҫеҫ сӑлтавламасть. Пирӗн республикӑра ял хуҫалӑх таварӗн пысӑк пайне кил хуҫалӑх тытса пыракансем кӳреҫҫӗ. Пӗрисем аталанса фермер хуҫалӑхӗ йӗркелеҫҫӗ, теприсем вара выльӑх-чӗрлӗх шутне чакараҫҫӗ. Кунта мӗнле улшӑнусем пулассине палӑртма йывӑртарах. Ачапа ларни ӗҫ стажне кӗрет-и? Ҫитес ҫул пенсие тухакансене мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗтеҫҫӗ? Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пенси мӗн чухлӗ ӳсет? Ҫак тата ытти ыйтӑва паян Раҫҫей Пенси фончӗн Шупашкарти уйрӑмӗнче телефонпа хуравларӗҫ. Унта тӳрӗ лини иртрӗ. Галина Тимофеева строительство организацийӗнче 20 ҫул ытла тӑрӑшнӑ. Тепӗр уйӑхран пенсие тухма ӗмӗтленет. Кирлӗ документсене чылай маларах пуҫтарса пӗтернӗ вӑл. Пире кунта питӗ лайӑх ӑнлантараҫҫӗ. Мӗн тумаллисене, мӗнле документсем кирлисене. Эп пӗртиках уж ватӑлап пӗр пымалла та манса кайнӑ илсе килме ачасен свидетельство о рожденисене. Халь илсе килтӗм. Раҫҫей Пенси фончӗн Шупашкарти уйрӑмӗнче кунне 1000 ытла ҫынна тӗрлӗ ыйтупа йышӑнаҫҫӗ. Тӳрӗ линие кунта кашни кварталта йӗркелеҫҫӗ. Паян вӑл пӗр сехете тӑсӑлчӗ. Пенси фончӗн Шупашкарти уйрӑмӗн ертӳҫи Оксана Тутова 20 ытла ыйтӑва хуравларӗ. Чылайӑшӗ ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен мӗнле улшӑнусем пулни ҫинчен ыйтса пӗлчӗ. Хӑш-пӗрисем ыйтаҫҫӗ ӗнтӗ ман пенси ӳснӗ, хӑш-пӗрисем мӗнле размер ӳснисене, миҫе тенкӗ разница ӳснӗ, ҫавсене вӗсем ытларах ыйтаҫҫӗ ӗнтӗ. Апрелӗн пӗрремӗшӗнче 2014-мӗш ҫулта пенсионерсен пенси пенси калӑпӑшӗсем ӳснӗ. Вӑл шутран социаллӑ пенсин калӑпӑшӗ 17 тулли те 1,1 процент ӳснӗ. Инвалидсен и социаллӑ пулӑшу пулӑшӑва кӗрекен укҫи 5%. Сӑмах май, хальхи вӑхӑтра республикӑра 300 пин ытла пенсионер пурӑнать. Вӗсенчен 120 пине яхӑн Шупашкарта тӗпленнӗ. Пенсие банк урлӑ илекенсем патне хушма укҫа ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчех ҫитнӗ. Почта уйрӑмӗсенче ӑна паянтан пама тытӑннӑ. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика. 2015 ҫулта Аслӑ Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 70 ҫул ҫитет. Чӑваш Ен уява хатӗрленме халех пуҫланӑ. Вӑрҫӑ ветеранӗсен пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатнӑ, вӗсен сывлӑхне тӗрӗсленӗ. Ку мероприятисен пӗр пайӗ кӑна-ха. Республикӑра пурӑнакансемпе ветерансене черетлӗ Ҫӗнтерӳ кунӗнче мӗн кӗтни пирки паян Правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов каланӑ тӑрӑх, ветерансен социаллӑ пурнӑҫпа экономика условийӗсене чылай лайӑхлатнӑ. Чӑваш Енри хуласемпе районсенчи асӑну хӑмисене, палӑксене, ытти паллӑ вырӑнсене юсаса ҫӗнетсе хӑтлӑх кӗртнӗ. Элӗк, Канаш, Красноармейски, Етӗрне, Ҫӗрпӳ районӗсенче ҫӗнӗ архитектурӑпа скульптура ӗҫӗсем пур. Ҫӗнтерӳ пулнӑранпа 70 ҫул ҫитнине уявласси яланхи пекех чаплӑ лару-тӑрура иртӗ. Республикӑра пурӗ 2000 яхӑн мероприяти ирттерме палӑртнӑ. Шупашкарта вара 500 ытла. Палӑксен умне чечек ҫыххисем хурассине те тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Мероприятисен йышне Асӑну ҫурти акцие те кӗртнӗ. Унта граждансем пурте хутшӑнма пултараҫҫӗ. Шупашкар хулине пӗлтӗрхи концепципех капӑрлатма йышӑннӑ. Ытларах хулари тӗп урамсене тимлӗх уйӑрӗҫ. Ӳлӗмрен пирӗн почта ещӗкӗсене килсе выртакан хаҫатсемшӗн ытларах укҫа тӳлеме тивӗ. Правительство йышӑннӑ тӑрӑх малашне Раҫҫей почтине пичет кӑларӑмӗсене ҫырӑнса илекенсем патне ҫитернӗшӗн субсиди уйӑрса памӗҫ. Унччен ҫак тӗллевпе ҫулсерен бюджетран 3 миллиард тенкӗ укҫа куҫарнӑ. Халӗ вара почта тӑкакӗсене вулакансем ҫине тиенӗ. 2014 ҫулхи иккӗмӗш ҫур ҫулӑн ҫырӑнтару тапхӑрӗнчи хаксем ӳсни, паллах, вулакана та, пичет кӑларӑмӗнче ӗҫлекенсене те савӑнтармасть. Раҫҫейре хаҫат-журнал хакӗ 25% ӳсет. Регион тата район хаҫачӗсен ҫырӑнтару хакӗ вӑтамран 200-250 тенкӗ ӳсмелле. Раҫҫей шайӗнче тухакан хаҫатсен хакӗ вара 400-800 тенкӗ таранах. Пӗр хаҫатӑн хакӗ ну, так ҫакӑнта ҫырнӑ. Ака уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнчен пуҫласа тӑххӑрмӗш эпир ҫырӑнтарма пултаратпӑр 460 тенкӗ те 86 пуспа. Вара халь тепӗр ҫичӗ кунтан хаҫат хакӗ ӳсет. Пулать пӗтӗмпе 744 тенкӗ. Куратӑр ӗнтӗ, 144 тенкӗ пире юлать, тепӗр 600 тенкӗ юлать почтӑна. Эпир, паллах, редакторсем, хаҫатра ӗҫлекенсем, эпир кӑна мар, пӗтӗм ҫӗршыв пек темелле пуль ӗнтӗ, ҫакӑнпа питӗ кӑмӑлсӑр. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн халӑхӑн ӗҫ укҫине никам та ӳстермен. Ялта пушшех те лару-тӑру ӗҫ укҫипе яланах йывӑр пулнӑ халӗ ҫавӑн пекех. Вот эпир ҫакна мӗнлерех, сӑмах хитре мар паллах, мӗнлерех ҫӑрӑлса тухӑпӑр, эп ӑна нимӗн те калаймастӑп. Ҫапах та киосксенче сутакан пичет кӑларӑмӗсем ҫырӑнса илнинчен чылай йӳнӗрех пулӗҫ. Паянхи кун хаҫат редакторӗсене вара вулакана ҫухатни ҫеҫ мар, хаҫат шӑпи те пӑшӑрхантарать. Пирӗн вулакансем Ҫамрӑксен хаҫатне 272 тенкӗпе ҫырӑннӑ пулсассӑн малашне вӗсен Ҫамрӑксен хаҫачӗшӗн ҫур ҫуллӑх хакӗ ӗнтӗ 375 тенкӗ кӑларса хурма тивет. Ку, паллах, ял ҫыннишӗн питӗ пысӑк укҫа. Ҫавӑнпа та вулакансене ӑнланма ыйтатӑп эпӗ, мӗншӗн тесессӗн ҫак ӳснӗ хак вӑл пӗтӗмпех почтӑна каять. Ун эпир редакци каталог хакне тетпӗр ӗнтӗ, редакцие килекен укҫана пачах ӳстермен. Апла пулин те хаҫат хакӗ ӳссессӗн те пирӗн вулакансем упранса юласса, вӗсем малашне те пирӗн хаҫата ҫырӑнса илессе шанас килет. Паллах, кун пек питӗ хӑвӑрт ӳссе кайни пулманччӗ-ха ку таранччен. Ҫавӑнпа та вулаканӑмӑрсене питӗ ыйтас килет, тархасшӑн ҫыхӑнӑва малашне те татас марччӗ. Аталану ҫулӗсем анлӑ. Сӑмахран, ҫак кунсенче кӑна Турцире тӗрӗк чӗлхеллӗ журналистсен пӗрремӗш пухӑвӗ иртрӗ. Эпир чӑвашсем тӗрӗк ҫемйинчен тухнӑ, кӑна вулакан пирӗн пӗлет ӗнтӗ. Вӑт ҫавӑнта калаҫса татӑлтӑмӑр. Малашне чӑваш хӗрарӑмче тухакан статьясене тӗрӗк чӗлхеллӗ ытти ҫӗршывсенче те вуласа тӑрӗҫ. Ҫак пысӑк тарифсене пула, паллах, вулакансен шучӗ чакма пултарать. Пирӗн республикӑра тата Раҫҫейре тухса тӑракан хаҫат-журнал редакцийӗсем, полиграфи предприятийӗсем хупӑнма пултарӗҫ. IT-специалистсем ҫителӗксӗрри пирӗн республикӑна инноваци ҫулӗпе аталанма чӑрмав нумай кӳрет. Ҫак ҫитменлӗхе ҫывӑх вӑхӑтрах пӗтермешкӗн влаҫ хӑй умне тӗллев лартнӑ. 2014-2015 вӗренӳ ҫулӗнче аслӑ шкулсемпе професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисенче ҫак специалистсем валли тӳлевсӗр 926 вырӑн уйӑрма палӑртнӑ. Ку хальхи паллаштарсан 23 процента яхӑн нумайрах. Абитуриентсем аслӑ шкула 12 специальноҫпа, професси пӗлӗвӗ паракан учреждение ҫичӗ специальноҫпа вӗренме кӗме пултараҫҫӗ. Пирӗн республикӑра IT-специалистсене Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ, Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ, Шупашкарти политехника институчӗ, электромеханика тата механикӑпа технологи колледжӗсем ҫыхӑнупа информатика техникумӗ хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗршыври информаци технологине 2018 ҫулччен аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн ҫав тапхӑрта 350 000 специалистран кая мар хатӗрлемелле. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫейре IT-тытӑмра 300 пине яхӑн ҫын ӗҫлет. Игорь Поручиков, Республика. Чӑвашра йӑлана кӗнӗ студентсен ҫуркунни фестиваль пырать. Аслӑ шкулсенче вӗренекен пултаруллӑ ҫамрӑксем тантӑшӗсене тӗлӗнтерме пӑрахмаҫҫӗ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӑс пухакан пулас филологсемпе журналистсем те ҫав шутра. Студентсем сцена ҫине Юрий Гагарин космоса вӗҫсе кайнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалласа пӗрремӗш ятлӑ проектпа тухрӗҫ. Ҫамрӑксем шутласа кӑларнӑ сценари тӑрӑх пӗр ҫыннӑн Марс ҫине вӗҫсе каймалла. Планетӑна вӗҫсе ҫитнӗскерӗн марсианинсене ҫӗр ҫинче еплерех пуянлӑх пурри ҫинчен каласа памалла. Куракансене интереслӗрех пултӑр тесе модӑсен достояни театрӗ студентсене хӑйне евӗрлӗ тумсем тӑхӑнтартнӑ. Каччӑсемпе хӗрсем кӗске вӑхӑт хушшинче тӗнче уҫлӑхӗнче пурӑнакансене ҫӗр ҫинчи пурнӑҫа тӗплӗн сӑнарласа пама пултарнӑ. Маттурсем литературӑпа искусство, архитектурӑпа культурӑри ҫитӗнӳсем ҫинчен ятарлӑ ташӑсемпе юрӑсем урлӑ ӑнлантарма пултарчӗҫ. Театрти асамлӑх та айккинче тӑрса юлмарӗ. Ҫамрӑк актерсем сцена ҫинче вут-ҫулӑмпа ҫунса та пӑхрӗҫ тата ытти мыскарасене те кӑтартрӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.